Bore da a chroeso mawr I chi i'r wers fyw Adobe Express yma ar gyfer diwrnod y Cadoediad. Mae hi yn ddiwrnod y Cadoediad heddi, sef yr unfed ar 10 o fis Hydref wrth gwrs. A I ni yn cofio ar y diwrnod arbennig yma oherwydd ar yr unfed ar 10 o fis Tachwedd nid Hydref, ar yna ofyn, ymddeheiriadau. Ar unfed ar 10 o fis Tachwedd nôl yn y flwyddyn 1918, am 11 o'r gloch y bore, gytunwyd I ddod ar rhyfel byd cyntaf I derfyn. Felly fyddwn ni yn cofio hwnna am 11 o'r gloch mewn tua hanner awr, ble fyddwn ni yn talu teyrnged i'r bobl a gollodd eu bywydau yn ystod y rhyfel byd cyntaf a phob rhyfel arall a gwrthdaro arall ers hynny hefyd a wrth gynnal munud bach o dywelwch. Wel, rowch wybod I ni pa ysgolion sy'n ymuno gyda ni heddi ar gyfer ein sesiwn fyw ar gyfer diwrnod y Cadoediad. Fi'n gobeithio bod chi'n eistedd gyfforddus a bod chi wedi mewn gofnodi I Adobe Express ac yn barod I ddechrau creu. Nawr, mae angen y dudalen weithgareddau arnoch chi heddi hefyd. A mae'n sgrolio fyna ar waelod y sgrin, sef adobe.cofio25. Felly bydd angen bod â chi Adobe Express ar agor ar un tab felly ar eich cyfrifiadur, a wedyn ar tab drws nesaf bod chi yn agor y dudalen weithgareddau sydd fyna. Right, nawr, allwch chi hefyd os ych chi yn defnyddio iPad neu rhywbeth sy'n gallu sganio cod QR, allwch chi hefyd fod yn sganio, dyma ni, y cod QR sydd ar y sgrin I chi fan hyn nawr. Felly, tra bod chi'n neud hwnna, na I atgoffa chi bod modd I chi athrawon I oedi y fideo, os ydych chi'n teimlo bod y weithgaredd yn mynd chydig bach yn rhy gyflym, croeso I chi wasgu pause, oedi y fideo, ac yna cario ymlaen chwarae pryn bynnag mae e'n eich siwtio chi. Hefyd, newch yn siŵr bod chi wedi cofrestru gyfer y sesiwn, oherwydd am tua 4 o'r gloch pnawn yma, bydd Dom yn danfon e-bost I chi gyda thystysgrifau I bawb nath gymryd rhan heddi. Newch yn siŵr bod chi yn cofrestru gan fynd I adobe.live lessons athrawon. A fyna hefyd allwch chi weld pob gwers fyw sy'n mlaen gyda ni rhwng nawr a diwedd y tymor. Right, wel, dyma ni te ar y dudalen weithgareddau, a beth I ni'n mynd I fod yn neud heddi? Wel, dewch I ni gael sgrolio lawr a gweld beth I ni'n mynd I fod yn neud gyntaf. Wel, yn gyntaf ni'n mynd I fod yn dylunio ffeithlyn hyfryd ar gyfer diwrnod y Cadoediad. Ni'n ddefnyddio'r wybodaeth sydd dan ni fan hyn ar dudalen I greu ffeithlyn, a ni'n mynd I fod yn dysgu sgiliau dylunio digidol hyfryd ar y ffordd. Cofiwch, allwch chi roi gwybod I ni pwy sy'n ymuno athrawon naill ai trwy roi sylwadau ar y fideo allwch chi roi sylwadau ar y fideo yn YouTube neu ar streamiad, neu allwch chi hyd yn oed ddanfon e-bost yn ôl atau i'r cyfeiriad e-bost Adobe nes I ddefnyddio I ddanfon y dyleni atoch chi bore yma, jyst yn neud siŵr bod yr e-bost ar agor dy fi fan hyn nawr, a bod fi ddim yn colli neges unrhyw un, achos mae hwnna'n digwydd weithiau. Right. Hwnna'n alas bel, na iddyn ôl I hwnna. O, cyn I, yn dod. Right, yn dod. Right, te. Nawr, nôl a fi fan hyn. Nawr te, dewch I ni gael dechrau arni. Nawr, mae da ni ddarnau o destun fan hyn. Chi'n gweld y testun yma fyddwn ni'n defnyddio I greu yr ffeithlyn. Os I chi eisiau y testun yna ar ddogfen haws i'w ddefnyddio, mae yna PDF fan hyn hefyd. Iawn, mae yna PDF ar gael I chi fan hyn hefyd. A fyddwn ni'n mynd nôl ymlaen o'r porwr, y cyfrifiadur i'r iPad, felly bydd digon amser ychwanegol dych chi tra bod fi'n mynd nôl ymlaen rhwng y ddwy ddyfais wahanol. Wel, dewch I ni gael mynd draw I Adobe Express te a dechrau arni. Nawr, dyma fi ar dudalen cartref Express. A mae eisiau fi newid yr iaith draw i'r Gymraeg, yn ddysau. Nawr, mae yna rhywbeth bach yn digwydd wrthnos yma, ble mae y sgrin cartref yma yn edrych tyn bach yn wahanol I rai bobl. Os yna ail lwytho hwn yn gyflym, welwch chi mae e'n edrych yn wahanol am eiliad, a wedyn mae'n switcho dy fi i'r un cywir. Ond gyda rai bobl mae'n mynd yn stuck ar yr un yna.
Felly, pyrwch o phoeni, i wneud siŵr bod pawb yn gallu dilyn heddi, dwi'n mynd i ddefnyddio y smotyn glas i ddechrau'r gweithgareddau. Felly, os ma'ch sgrin cartre chi'n edrych bach yn wahanol, o bod y cerdiau lliwgar yma ddim na, yna pyrwch phoeni fyddwn ni'n defnyddio yr botwm glas heddi i wneud siŵr bod e ddim yn effeithio ar unrhyw un. Nawr, mae eisiau newid Express draw i'r Gymraeg yna ni, felly i wneud hynny yn y gyd sy'n eisiau fi wneud yw mynd i'r smotyn lliwgar yn y cornel top. Drws nesaf i'r gloch, chi'n gweld y gloch, a wedyn mae ydych chi'ch smotyn lliwgar. Nawr ar eich cyfrifon hwb chi, mae hwnna'n mynd i fod yn liw glas gole. Clic ar hwnna, a mynd i'r settings. A yn y ffenest yma wedyn, mae yna gwimplen fan hyn, chi'n gweld? A dwi'n mynd i glicio ar hwnna, a newid yr iaith o'r Saesneg draw i'r Gymraeg, hyfryd, a wedyn cau y ffenest gan glicio ar yr X sydd fan hyn. A'i lwytho, a nawr mae Express fan hyn dyn ni yn Gymraeg. Right, wel, ar gyfer y ffeithlyn, i fi mynd i glicio te ar y smotyn glas, cornel top ochr chwith, a dwi yn mynd i fod yn dechrau gyda phrosiect ar i fyny. Chi'n gweld draw fan hyn? Mae'n dweud ar i fyny. Clic ar hwnna, a mae hwnna'n mynd i roi dalen wag i ni yn barod i ddechrau. Right, wel, be dwi eisiau'n gynta yw awyr. Iawn, awyr. Oherwydd ni'n mynd i ail-greu falle un o'r ceiau pabi, y blodau pabi, draw yng Ngwlad Belg. Felly, dewch i ni gael dechrau gyda chefndir. Nawr, mae pethau wedi symud rownd yma bach ar yr ochr chwith yma. Felly, o'r blaen, chi'n cofio ydych chi cyfryngau, testyn, elfennau. Wel nawr, mae'r cynnwys sef y cyfryngau a'r elfennau i gyd o dan y botwm newydd yma sy'n dweud ychwanegu cynnwys. Cyfryngau fyna, elfennau fan hyn. A dyma testyn dal a botwm i hun fyna. Felly dewch i ni gael mynd i ychwanegu cefndir yn gynta te gan glicio ar elfennau. A ni'n mynd i fynd i'r cefndiroedd. A dwi'n mynd i chwilio fan hyn am awyr. Iawn, jyst am awyr. Cefndir sy'n edrych fel awyr. Nawr, allan ni jyst rhoi y gair Saesneg sky, S-K-E, mewn fyna. A mae yna wahanol ddewisiadau. Dych chi fan hyn, chi glicio yn nhw, ychwanegu nhw. Nawr, licen ni bod e'n edrych yn eitha realistig, felly dwi ddim eisiau un sy'n edrych fel cartŵn fel yna. Iawn, mae 5,000 o wahanol gefndiroedd awyr gyda ni fan hyn, sydd yn lot. Felly, gallech chi ychwanegu rhywbeth arall i'ch chwiliad. Enghraifft, rhywbeth fel dreamy sky. A nawr mae 80 o ganlyniadau ni sy'n, chi'n bod, falle yn fwy agos i faint... O, mae enfys fach ar hwnna, chi'n gweld hwnna? Hwnna chi'n neis, ynddo e? Ond dwi'n licio'r lliwiau sydd da ni mewn yn yr awyr yma. Felly, chwiliwch am, chi'n bod, awyr... Felly rhyw gymylau, ond dwi'n hoffi'r, chi'n bod, mae yna liwiau pink a glas yma. Felly chwiliwch am gefndir, hwnna'n un neis, licio hwnna, o'r awyr hoffech chi gael. Right, na fe, fi'n iawn fan hyn ar y porwr. Felly be fi'n ei wneud nawr yw neidio draw i'r iPad i chi gael gweld yr un peth eto. Felly tynnu yr cyfrifiadur i ffwrdd, iPad ymlaen, dyma ni te ar sgrin cartref yr iPad. A rhag ofn nad ych chi'n gweld yr olygfa yma, fi'n mynd i fynd i'r smotyn glas yn y cornel top ochr chwith, ac yna dwi'n mynd i ddewis project ar i fyny. Ar i fyny. Na ni. Na fe. A fi'n mynd i fynd nawr te i ychwanegu y cefndir. Felly dwi'n mynd i glicio te le mae'n dweud fan hyn, ychwanegu cynnwys. A dwi eisiau dewis elfennau. Sgrolio draw i'r cefndiroedd a chwilio mewn fan hyn am dreamy sky. Na ni. A to, lle fynd drwyddi nhw. Trial gwahanol rai mas. Da. Triwch cwpl o rai mas, fel bod chi yn hapus gyda fe. Lle na i fynd am wahanol naws gyda yr ddau. Felly mae hwn yn fwy glas, mae'r porwr yn fwy pink yn dweud.
Reit, iawn, nôl o fi i'r porwr te i symud ymlaen. Nawr, dewch i ni gael ychwanegu y gwair nawr, y ceiau. Felly, ychwanegu y gwair, i ni'n mynd i fynd i chwilio am ffotograff, am lun o wair, o laswellt. Felly, i wneud hynny, dwi'n mynd i glicio draw fan hyn ar y chwith, ble mae'n gweud ychwanegu cynnwys, a dwi'n mynd i ddewis y tro ma, y cyfryngau. A fan hyn allai chwilio yn y lluniau, chi'n gweld, ar top mae'n dweud lluniau, clicio hwnna, a dwi'n mynd chwilio fan hyn am y gair sy'n us. Right, dyma ni. Nawr, be licio ni fan hyn yw llun o wair ble, chi'n bod, i ni, rhywbeth tebyg i hyn, le mae'r gwair, fi'n chi gweld gwair sy'n agosach atai, a wedyn mae'n mynd yn bellach bant. Dwi ddim yn moyn edrych lawr ar y gwair fel hyn, a dwi ddim yn moyn bod fel sy'n fi angwyneb lawr ar top y gwair fel sy'n fan hyn. Felly fi moyn gweld perspektif bod yr haul yn, bod y gwair fel sy'n fe yn mynd i ffwrdd wrth i'r pellter. Hwna'n un da, ynddo e? Mae hwn yn un eitha da, mae hwn yn un eitha da, mae hwnna'n iawn. Felly mae digon o ddewis ma. Na ddewis yr un ma fi'n credu. Na ni. Na fe fyna. Nawr, beth sy'n eisiau ni wneud yw tocio yr awyr i ffwrdd. Tocio'r awyr i ffwrdd. Felly, i docio fe, nid gysach chi'n gwneud, clicio ar y llun, a llusgo'r ddolen yma. Nid y rai cornel, mae rai cornel yn mynd i newid maint y llun. Ond os ydw i'n cydio yn y ddolen hir yma, ar y top, a llusgo lawr. Chi'n gweld beth mae'n neud yw tocio, torri ffwrdd. Top y llun, na ni, rhywbeth fel na. Nawr bod fi wedi gwneud hwnna, allai, os o'n hwnnw lawr ar waelod yr dyluniad, allai ailfeintio fe nawr. A fi moyn bod efallai tua, bron o bod hanner ffordd, felly, dim coet hanner ffordd. Coet hanner ffordd, ond tua hanner ffordd yn iawn. Neu, rhywbeth fel na. A wedyn mae eisiau ni roi y blodau pabi coch yn tyfu fan hyn ar y top. Felly dewch i ni mynd nôl to i'r lluniau. Allwch chi wneud hynny. Mae da fi fan hyn beth bynnag yn dweud, ond allwch chi fynd i'r lluniau'n rwydd wrth glicio'r ychwanegu cynnwys cyfryngau lluniau. A dwi'n chwilio fan hyn am poppies i.e.s. poppies. Nawr te, dyma ni. A be dwi'n mynd i wneud nawr yw dewis un o'r delweddau yma. A ni'n mynd i fod yn tynnu'r cefndir i ffwrdd. Iawn? Felly, dywyswch chi'n meddwl fydd yn gallu tynnu'r cefndir hawdd. Mae hwnna nawr ddim yn un gret, oherwydd, mae'n mynd i strygla, mae'n mynd i gael trafferth yn tynnu'r cefndir o hwnna. Hwn nawr yn well, yn dweud, felly wneud jobyn eitha da o dynnu'r cefndir o hwn, achos mae'r awyr yn amlwg tu ôl y blodau. Felly, driau hwn. Nawr, os nad dyw e'n neud jobyn da o dynnu'r cefndir, beth gallwch chi wneud yw just trial llun gwahanol. Iawn? Nawr, mae da chi botwm yn hyn, gyda babra... beth alwon i ni? Sa'n gofyn beth oedd yr enw roi o'n i ddi nawr. Beth yw enw i? Catrin Cefndir. Catrin Cefndir fan hyn. Felly, clico ni fan hyn ar Catrin Cefndir. Iawn? a mae hi yn mynd i dorri y cefndir mas fan hyn. Nawr, os nad yw e'n neud jobyn taclus, bydda i'n na fe, jobyn hyfryd. Nawr, beth sy'n eisiau fi wneud nawr yw, wneud siŵr bod hwn yn mynd reit ar draws y dyluniad. A bod e'n dod lan i dop y cae, rhywbeth fel na. Na fe, hyfryd. Nawr, i gael reina i weddi dy gilydd dyma bach yn well, gael nhw just i weithio bach yn well gyda'i gilydd, be fi'n mynd i wneud yw defnyddio effaith ar reina. A fi'n mynd drawn ar yr iPad yn neud o'n i gyd to, iawn? Ond y cam olaf cyn i fi fynd i'r iPad yw, clic ar y gwair, a draw'r chwith, fe welwch chi'r effeithiau. Iawn? Cyn i roi clic i hwnna. A welwch chi fan hyn wedyn bod da chi'r hydlyddion Photoshop. Nawr, os dwi'n dewis yr un awr air, chi weld, mae'n rhoi rhyw liw gwahanol i'r gwair. Pwnch lliw, portread, cysgod, bath hael.
Felly, dwi'n ei ddewis yr un ar gyfer y gwair a'r blodau pabi coch. Felly, na i ddewis yr un awr air fan hyn i'r gwair, a nawr fi'n mynd i just glicio ar y pabi coch. A o dan yr effeithiau, fi'n mynd i ddewis awr air eto. A chi gweld beth mae wedi'i gwneud? Mae wedi rhoi rhyw naws tebyg i'r gwair a hefyd i'r blodau pabi coch. A maen nhw'n cyfuno ei gilydd yn well nawr yn dyn nhw. Right de, mae eisiau fi fynd draw ar yr iPad i wneud hwnna. Ychwanegu'r gwair, ychwanegu'r blodau'r pabi coch, tynnu'r cefndir, a wedyn defnyddio un o hydlyddion Photoshop i gael y lliwiau i matcho gyda'i gilydd. Iawn, dyma ni te, dyma'r iPad fan hyn. Gyda te eisiau'r gwair, felly dwi'n mynd i fynd i'r ychwanegu cynnwys ar y chwith, cyfryngau, a dwi'n mynd i chwilio fan hyn am y gair Saesneg grasgyrasys. Yn y ffotos, wrth gwrs, yn y lluniau, a dewis un ble mae'r tir fes fe mynd i ffwrdd wrthau. Rhywbeth fel hyn. Iawn, dyna fe. Dwi'n tocio'r top lawr, fel bod fi just yn gweld gwair yn unig. Na ni, rhywbeth fel la. A nawr allai ddod lawr, hwnna i waelod y sgrin, a dod lan ar maint, dim cwait i hanner ffordd. Hyfryd. Wel nawr, dewch i ni gael mynd nôl i chwilio am flodau pabi coch. Felly dwi'n chwilio am p-o-p-p-i.e-ys, poppies, p-o-p-p-i.e-ys. A na i drial un gwahanol trwy'n. Na'r un ges i tro cynta, dwi'n meddwl. Beth i fi gael trial un bach gwahanol. Chymod bod yn mynd, chymod, yr holl ffordd ar draws, mae hwnna'n eitha pwysig. Mae'n helpu os mae'r blodau coch yn lan yn uwch na lefel y gwair. Na beth i fi'n chwilio amdano fan hyn. Sgrolio. Triwn ni'r un ma. Triwn ni hwn. Na ni. A i ni mynd i just ailweintio hwnna. Llenwi lled y sgrin o'r chwith i'r dde. A te, Catrin Cefndir. Tap iddi hi. Mae'n gweithio'n galed fan hyn. Na ni, wedi wneud. Nawr, beth sy'n eisiau fi wneud nawr yw, chi'n cofio, dwi eisiau bod nhw mewn lliw tebyg iddi gilydd. Felly dwi'n mynd i glicio ar y gwair, a'n yr effeithiau, dewis falle, na i fynd, mae'n gwahanol trwy'n bath hael falle. A wedyn dwi'n mynd i ddewis y gwair, effeithiau, bath hael. Right, nawr, mae'r iPad, ti'n bach yn araf yn dangos pan ni'n ychwanegu'r hydlyddio yna. Felly ddaw na nawr, mae'n munud fach. Ond dwi'n mynd i neidio nôl i'r porwr na te, i ni gael mynd mlaen i'r cam nesaf. Nawr, draw yn Ffrainc a Gwlad Belg, mae yna fynwentydd enwog gyda cherig beddau, mewn carreg wen, llawer ohonyn nhw, ond hefyd mae yna feddau gyda y croesau pren hefyd i gael. Felly, dewch i ni gael chwilio am groes bren. Iawn. Felly, eto, dwi'n mynd i fynd i'r lluniau, a dwi'n mynd i chwilio fan hyn am wooden cross. Wooden cross. Dyma ni. Nawr, alle hwnna weithio'n dda, alle hwn weithio'n dda, alle hwn weithio'n dda. Wel, mae digon o ddewis, mae hwnna'n un da. Lle na fynd am hwn de. Clic ar hwnna, mewn â fe, a wedyn wrth gwrs beth sy'n eisiau ni wneud yw tynnu'r cefndir. Felly o dan yr tab golygu, tynnu cefndir. Nawr te, wedi tynnu'r cefndir. A be dwi'n mynd i wneud yw just gosod hwnna fan hyn. Cywch chi roi ar bach o ongl os chi eisiau. Neu gadlen syth. Just fel yna. Na fe. Right.
Cyn mynd draw i'r iPad, be licen ni wneud yw cuddio gwaelod y groes bren gyda tyma bach o wair, o laswellt, o borfa. Felly tro ma, dewch i ni gael mynd i'r asedau dylunio. Felly dwi'n mynd i fynd draw i ychwanegu cynnwys. A dwi'n mynd i ddefnyddio'r elfennau eto. Ac yn yr asedau dylunio, ni chwilio fan hyn am gras. A be dwi eisiau yw just darn bach o wair. A dwi eisiau bod e fel ffotograff, nid fel cartŵn. Hwna'n gweithio'n iawn, bydde fe? Chyfal, just twffin bach o wair dwi eisiau. Hwna'n gweithio'n iawn. Felly bod hwnna'n dy bach yn rhy bryn. Felly wyth o ddewis ma, mae hwnna'n un bach eitha da, a lle ni docio'r twmpath bach ma i ffwrdd. Digon o ddewis ma, ond ar gyfer y darn o wair. Pa un ai am te? Beth am hwn? Hwna'n un da. Clic ar hwnna de. Na fe. A be fi'n ni'n neud nawr yw roi hwnna o flan bonyn y groes, gwaelod y groes. A dwi'n mynd i wneud e mor fach a phosib. Iawn, os ti'n eisiau bod e'n fawr, mor fach a phosib, just fel bod e'n cuddio gwaelod y pren. Just fel na. A beth sy'n eisiau gwneud olaf, wrth gwrs, yw roi'r un hidlydd yna fe. Chi'n cofio nes i ddefnyddio awr air ar y gwair, felly os air effeithiau nawr, dewis awr air. Na ni. Hwna nawr yn toddi mewn yn neis. Allwch chi hyd yn oed tocio felly weilod yn syth. Ydy, mae hwnna wedi helpu, ynddo e? Ydy. Right, great. Mae hwnna wedi gorffen. Right, draw o fi te i'r iPad i ni gael symud ymlaen. Dyma ni ar yr iPad. Sgwirio nawr. Te. Okidoki. Right, nawr, dewch i ni gael dod mewn o'r groes. Felly, ychwanegu cynnwys, cyfryngau, o dan y lluniau, dwi'n chwilio fan hyn am wooden cross. Wel, allwch chi weld os white stone cross i gael. Os rhain, na, mae hwnna'n dangos lan ydw e. Mae yna un fyna, allwch chi docio. Credu mae'r un pren sy'n gweithio orau fan hyn felly, ynddo fe? Lle ni drial white cross. Na, mae un gweld un da fan hyn. Felly na i fynd i nôl i wooden cross, dwi'n meddwl. Wooden cross. Chwilio. Nawr te. Na, ddewis un gwahanol trwy'n, felly'r un yma sy'n ar ychydig o ongl. Wel, dyma fe wedi dod mewn. Dewch i ni gael mynd i tab golygu, a tap i Catrin Cefndir. Nath i dynnu'r cefndir i ni mewn chwnciad chwanen. Na ni, gret. Hwna'n edrych yn dda fel ar ei ochr. Lle chi hyd yn oed roi fel chydig o ongl fel hyn. A nawr mae eisiau cuddio y gwaelod arna un oes e. Felly dewch i ni gael mynd i ychwanegu cynnwys. Elfennau, a dwi'n mynd i chwilio tro ma'n yr asedau dylunio, nid y cefndiroedd, yr asedau dylunio, just am gras, eto. I ni gael just y twffin bach o wair yma, just y twffin bach o wair. Right there. Sgrolio lawr, a dewis y darn o wair. Beth am hwn te? Lawr a fe. Nawr, ar gyfer hwn, dwi'n i zoom o mewn i helpu fi ar hwn. Ar yr iPad, gwrs, ni'n gallu pinsio mewn y mas, fel hyn. Ar yr porwr, peth rwyddau chi'n neud, ar y top, ar y riban D, mae'n gweud canran. Iawn, a allwch chi glicio ar hwnna a zoom o mewn y mas. Right, mae hwnna fanna, ond allai i fi'n credu, dod lawr a maint hwnna, tipyn bach. A to. Chi weld, chi moyn nhw'n mor fach a phosib. Chi jyst yn moyn cwato, cuddio y linell syth na sydd da chi ar y gwaelod fyna. Nawr te. Na fe fel la. Nawr, dwi ddim wedi rhoi'r hidlydd Photoshop ar yr groes i hun, ond allech chi, yn sicr, os chi eisiau. Ie, pam lai.
Na fe te, rhaid, fi wedi dal o lan fan hyn ar yr iPad, felly nôl a fi i'r porwr nawr te. Ni gael mynd mlaen i'r cam nesaf. Dewch chi gael trial yr hidlydd Photoshop na fan hyn. Dewis y groes, effeithiau, awr air. Ydy, mae e'n sicr yn plethu'r lluniau yma at ei gilydd yn well, yn dweud. Right, wel, dewch ni gael yn darn cyntaf o destun mewn nawr te. Wel, draw ar dudalen weithgareddau, Adobe.slice, cofio 25, mae da ni te y cwestiwn yma. Beth yw cofio ar ddiwrnod y Cadoediad? Beth yw cofio? Beth i ni'n meddwl wrth hwnna? Beth yw ystyr cofio ar ddiwrnod y Cadoediad? Felly bod eisiau ni roi'r gair ystyr mewn yna, felly byddai'n helpu'r frawddeg na tyn bach. Felly, dewch i ni gael teipio hwnna mewn. Felly dwi'n mynd i glicio ar testun, am testun ar y chwith fan hyn. A wedyn ychwanegwch eich testun ar y top. A dwi'n mynd i deipio mewn fan hyn nawr te y cwestiwn na. Beth yw ystyr cofio ar ddiwrnod y Cadoediad. A os bych chi ddim wedi clywed y gair Cadoediad o'r blaen, i ystyr wrth gwrs yw stopio ymladd. Iawn? Fi'n siŵr chi wedi clywed y term i'r gad yw i ymladd, yna fe, mynd i ymladd. Felly cad yw ymladd, brwydro. A oedi, wrth gwrs, yw i stopio gwneud rhywbeth, i atal gwneud rhywbeth. Felly Cadoediad yw dod ar yr ymladd i ben. Beth yw ystyr cofio ar ddiwrnod y Cadoediad? Nawr, dewch i ni gael dewis ffont addas, a beth am i ni ddefnyddio cynllun testun dynamig i gael stacio hwn i fyny yn daclus. Felly, draw y fi'r chwith fan hyn, tab golygu, a dwi'n mynd i roi cynllun testun dynamig iddo fe. Felly, llai ddo lawr i le mae'n dweud cynlluniau testun, a dewis dynamig. Nawr, na gyd mae'n edrych fel mae'n gwneud yw troi yn lythrennau mawr, yn lythrennau bras. Be dwi'n gallu gwneud nawr yw cydio yn y cornel fan hyn, a chi'n gweld, os dwi'n gwneud y bocs yn fwy sgwar, mae yn ail drefnu'r ysgrifen i wahanol linellau. Felly, un llinell, dwy linell, a chi'n gweld beth sy'n digwydd, mae'n newid maint y ffont ar bob llinell, fel bod e'n llenwi'r bocs. Tair llinell, 4 llinell. A beth sy'n digwydd yw, mae e'n pwysleisio gwahanol eiriau, wrth i gwneud nhw'n fwy. Dwi'n meddwl bod e'n well ar 2 llinell fel yna, ar 2 llinell fel yna, gyda'r gair Cadoediad yn fawr. Wel, nawr bod fi'n gwneud hwnna, dewch i ni gael meddwl am ffont. Dewch i ni fynd i chwilio am ffont addas. Felly, dewch i ni gael edrych yn y ffontiau a argymhellir. Gweld y cyfan. Dewch i ni gael gweld beth sy'n gael i ni fan hyn. Dwi eisiau rhywbeth, mae hwn yn un da, sgwylwch, mae'r un Estonia yma'n un da. Felly gadw mlaen mynd. Chi moyn rhywbeth sydd yn edrych yn eitha difrifol. Dim byd rhy gyfoes, dim byd rhy modern, rhywbeth eitha plaen. Dwi'n meddwl bod hwnna'n un da. Felly, llai glicio nôl o hwnna nawr, o'r ffontiau argymhellir. A dyma fi nôl fan hyn. Right, nawr te. Mae munud i fynd yn ei tan bod hi'n amser i ni i gael munud o dywelwch pan fydd hi yn 11 o'r gloch. Felly draw ar yr iPad. Mae eisiau fi just deipio hwnna hefyd. Felly dewch i ni gael mynd i'r iPad. Am testun. A teipio beth yw ystyr cofio ar ddiwrnod y Cadoediad. Marc cwestiwn. Dyna fe fyna. Cedd o lan o fe'r top. Newid y cynllun testun i dynamig, chi'n cofio? A nawr dewis ffont addas. Rhywbeth tebyg i na. Iawn.
Nawr, beth i ni'n neud, os nad ych chi wedi wneud munud o dwelwch o'r blaen, yn syml iawn y gyd fyddwn ni'n neud yw am funud, fyddwn ni'n cael llyged nawr, a jyst yn cofio am aberth y bobl a gollodd i bywydau, lot o bobl ifanc iawn hefyd, ar hyd y blynyddoedd ers y ryfel byd cyntaf. Iawn, felly jyst plug i'n pen, cael llyged, meddwl yn dawel am funud. Am aberth y bobl na. A gariwn ni mlaen wedyn mewn rhyw funud fach. A triwch gadw mor dawel a mor llonydd a phosib. Just am funud. Iawn te, bant ni. Iawn, diolch yn fawr i chi am hwnna. Nawr te, ewn ni ymlaen te. Right, nawr, i ni wedi ychwanegu ein testyn. Nawr, beth licen ni wneud gyda'r testyn yw... Wp, na ni, mae'r sgrin nôl i fyny. Beth licen ni wneud y testyn nawr yw falle rhoi amlinell fach o amgylch y testyn na, fel bod fi'n gweld yn gliriach. Felly beth am ni ddod draw i'r chwith fan hyn a dewis lliw amlinell. Nawr, mae'r awyr yn binc gyda fi fan hyn, dwi, felly beth am falle cael ychydig bach o las? Felly wneud yr amlinell na fwy trwchus wedyn. Sa'n siŵr, fi'n gweld hwnna'n rhy grif, chi'n bod? Fi'n gweld hwnna'n rhy grif. Dewch ni gael trio lliw arall. Beth am falle rhyw binc? Nawr te, mae hwnna yn edrych yn neis, yn dwi? Mae hwnna yn edrych yn neis. Mae e just yn gweithio gyda'r cefndir yn well. Fel yna. Ydy. Mae hwnna'n edrych yn neis. Nawr, beth licen ni gael nawr yw pelydrau, fel pelydrau'r haul, yn dod i ffwrdd o'r testyn yma. A llwn ni wneud hwnna oherwydd mae yna effeithiau siap i gael ar gyfer testyn. Felly, ar y chwith fan hyn ble mae'n dweud effeithiau, llwn ni glicio fan hyn, a sgrolio i'r gwaelod, a chi'n gweld mae'n dweud siap. Nawr, dyn ni ddim yn moyn un o'r siapau yma sydd fan hyn, chi'n gweld fel y bocs, neu'r bocs mawr sgwar, neu'r cilch, neu'r bilsen, neu'r llunellau. Fi moyn rhywbeth gwahanol. Felly, allwn ni glicio ble mae'n dweud gweld y cyfan. Chi'n gweld, mae yna fwy o ddewisiadau fan hyn. Ond to, dwi ddim yn moyn y petrialau, y bocs, y cilch, y bilsen, y llunellau. Dwi ddim chwaith yn moyn rhain, y ribanau, na'r llunellau yma, neu'r swigen siarad. Ond os chi'n clicio ar dangos mwy o dan y rai addurniadol, a sgrolio lawr, nawr te, mae yna un fan hyn sy'n edrych fel pelydrau'r haul. Chi'n gweld e? Mae'n edrych fel pelydrau'r haul. Felly os allwn ni glicio ar hwnna, dyna ni, mae ni pelydrau'r haul nawr yn dod i ffwrdd o'r testyn. A os gliciwn ni eto ar y botwm pelydrau'r haul yma, i ni'n gallu gwneud peth eraill fel newid y maint, enghraifft mynd yn fawr neu mynd yn llai. Credu bod fi'n mynd â fe'n llai. Llwn ni hefyd newid lliw y pelydrau gan glicio fan hyn ar liw y siap. Clic ar hwnna. Nawr, allech chi ddewis felly rhyw liw pink. Neu, chi'n gweld, mae yna radd liwiau newydd fan hyn. Felly, allwn ni fynd trwy'r rhain hefyd. Na, mae'r un na'n gweithio'n neis dy fi. Chi'n gweld, chi drio gwahanol rai. Dibynnu ar liw eich awyr chi'n, dwi e?
beth sy'n gweithio neis fan hyn. Ond mae'r un na yn gweithio'n hyfryd gyda fi. Felly chi hyd yn oed ddod lawr ar ran rhyloiwedd. Fel bod ni'n gallu gweld drwy'r pelydrau a gweld yr blodau a'r groes a'r awyr tu cefn iddo fe. Right, wel, mae hwnna'n effeithiol iawn. Na'n zoomo mewn ty bach, sa'n siŵr pa mor glir yw e fyna i chi ar y sgrin. Na ni, hwnna'n well. A fi draw nawr i'r iPad i gael wneud yr un peth. Dewch i ni gael cyfnewid sgrin. Dyma ni nôl ar yr iPad. Chi tap i'r testyn. Dewch i ni gael zoomo mewn ar y testyn yma. Tap ar y testyn. A amlinell sy'n gyntaf, felly dewch i ni gael ychwanegu amlinell. Pa liw te? Wel, beth am liw glas, felly, fel yr awyr. Trwch i fyny. Na ni. A nawr dewch i ni gael rhoi'r siap yna, felly effeithiau. Sgrolio lawr i'r gwaelod. Gweld y cyfan o'r siapiau. A gweld dangos mwy o'r rai addurniadol, a dyma fe fan hyn yr pelydrau. Tap eto ar hwnna. Chwch chi newid maint y siap. Anrhyloiwedd y siap. Ac wrth gwrs, lliw y siap. A to, beth am fynd am ryw raddliw. Mae'r glas yn neis. Fi licio'r pinc a'r melyn na. Credu bod rhaid fi fynd o'r maint yn fwy ar hon. Os, na ni. Fel na. Dyna ni. Y pelydrau na'n edrych yn hyfryd. Right. Wel, i ni bron iawn a dod i ben. Chi dewch i ni gael mynd ar te a ychwanegu nawr y bethau i ni yn beth i ni fod meddwl amdanyn nhw. Beth yw'r pwy yw'r pobl sy'n eisiau ni gofio amdanyn nhw ar ddiwrnod y Cadoediad. Felly, mae yna 3 set o bobl. Chi'n gweld fan hyn ar y dudalen weithgareddau. Iawn, 1, 2, 3. Felly, be fi'n mynd i wneud yw just copio y set cyntaf gan lusgo drosto fe fel hyn a llai glicio copi neu ddefnyddio Ctrl-C. Os ych chi'n gweld hwnna bach yn anodd, allwch chi ddefnyddio'r ddogfen PDF. Cliciwch ar y botwm sy'n dweud agor ddogfen PDF. Oherwydd ar y ddogfen PDF yma, pan ych chi'n llusgo drosto fe, fel hyn, welwch chi ffenest fach yn dweud copy text. Chi'n gweld? Clicio ar hwnna, copy text. Draw wedyn i Express. A ni'n mynd i ychwanegu'r agor y destun. Am testun. Ychwanegwch eich testun. Nawr te, ni'n mynd i lido hwnna mewn. Felly 3 dot a glido. Nawr, mae eisiau i ni wneud cwbl o bethau. Sef. Dewis ffont cliriach, ond mae hefyd mae angen siap dyn ni tu ôl i'r testyn yma. Felly dewch i ni roi ychwanegu siap eto. Effeithiau. Siap. Nawr, mae lan i chi beth licech chi fynd amdano fe. Dwi eitha licio yr un addurniadol yma fan hyn. Eitha licio hwn. Y tab bach yma, yr ymyl. Felly dwi'n mynd i ddewis hwnna. Nawr te. Lawr o hwn nawr fan hyn. Just cuddio un ochr o'r siap, chi'n gweld, i ffwrdd o ymyl y dudalen. Allwn ni fod yn gwthio fe fel hyn, ond credu bod angen i fi gael e. Newid maint y testyn gan gydio yn y cornel. Na fe, lycyn ni gael bwlch bach ar yr ochr. Hwna'n gweithio neis. Dwi'n meddwl bod eisiau fi gael ffont cliriach. Felly, dewch i ni gael mynd i'r ffontiau argymhellir. Rhywbeth cliriach i ddarllen fan hyn. Mae hwn yn un da fan hyn. Na fe. A felly wedi eisiau chi ailfeintio to wedyn. Chi'n gweld, jyst yn ailfeintio, gan gydio yn hwn. Credu bod tair llinell yn gweithio neis. Tair llinell o destun yn gweithio yn eitha neis. Nawr, o ran y siap, dewch ni gael mynd i newid lliw y siap, a felly maint y siap tyma bach. Felly, dewch ni gael mynd mas o'r ffontiau argymhellir, nôl i'r effeithiau, nôl lawr i'r siap, mewn i gweld y cyfan, a nôl i'r siap chi wedi dewis. Clicio i'r dewisiadau. Right, nawr, yn cyn bod fi'n mynd am maint y siap i fyny, neu yn fwy, ydw. Nawr, y lliw y siap, wel beth am ddewis lliw felly y pabi coch? O, fi wedi mynd mas o'r dewisiadau siap eto nawr. Effeithiau,
Sharp. Gan ni mewn fan hyn. Right, Q y sharp. Felly ni ddewis y coch yn fan hyn. Ie, mae'r coch yna'n gweithio neis. Neu mae yna raddliw coch ma hefyd. Mae'n gweithio neis hefyd. Licor graddliw coch na. Coch, ie. Right, nawr. Fan hyn nawr allech chi benderfynu, wel, chi'n bod beth, credu bod y testyn, angen bod mewn lliw gwahanol, allech chi newid lliw y testyn fan hyn. Ond da fi fan hyn, maen nhw'n gweithio'n iawn yn y di, mae hwnna'n iawn. Nawr, unwaith chi'n hapus dy'r un cynta, be ni'n mynd i wneud yw dyblygu hwnna nawr, fel bod ni 3 o'r ein. Iawn, chi dewis yr un cynta, 3 dot, dyblygu. Na'r ail un, 3 dot, dyblygu. Na'r trydydd un. A beth i fi'n ei wneud yw just i gosod nhw. Rhywbeth fel yna. Fel bod yna fwlch cyfartal rhwngddyn nhw, chi'n gweld? A beth sy'n ei wneud yw neidio nôl y blaen nawr i'r testyn. Copio'r testyn nesaf. Copy. Nôl o fi. Dewis y testyn yma i gyd. Llusgo drosto fe. A wedyn 3 dot. Glido. Nawr, falle bod eisiau chi i wthio hwn i wneud gan ni, tair llinell eto. Hefyd, gyda'r un yma, dwi'n meddwl bod fe'n well bod wedi alunio i'r dde. Chymod bod fi linell syth lawr ar ochr hyn yn hytrach na ar ochr chwith. Felly, chi'n ni newid yr alunio gan glicio ar y botwm alunio sydd da ni fan hyn. Chi'n gweld? Na fe, wedi alunio fe nawr i'r dde. Fel na. Ia, mae hwnna'n edrych lot taclusach. Nôl i fi gydio yn yr testyn nesaf. Copy text. A dewch chi ni gael neud hwnna am y tro olaf. Dewis y testyn yn y bocs. 3 dot a glido. A mae hwnna yn ffitio yn berffaith. Nawr, y cam olaf sydd da ni, fan hyn, yw i roi rhyw eicon, rhyw ddelwedd fach syml drws nesau i bob ffaith. Felly'r un cynta, cofiwn yr aberth gan gymuned lluoedd arfog y Deyrnas Unedig a'r Gymanwlad. Felly nawr peth cyntaf ni'n cofio amdano fe ar ddiwrnod y Cadoediad a Sul y Cofio yw'r aberth enfawr gan gymuned y lluoedd arfog. Felly fel allwn ni i gynrychioli nhw fel delwedd. Wel, beth am i ni ddefnyddio medal, felly. Mae aelodau cymuned yr lluoedd arfog i gyd yn derbyn medalau pan maen nhw'n cymryd rhan mewn ymgyrchoedd. Felly, dewch ni gael mynd i'r ychwanegu cynnwys ar y chwith. A dewis tro hyn eiconau o'r elfennau. Felly, elfennau, a lan ar y top wedyn, sgrolio ar draws i'r eiconau. A mewn fan hyn, dwi'n mynd i chwilio am y gair Saesneg, a sydd hefyd yr un beth yn Gymraeg, medal. Medal. A dwi'n mynd i sgrolio lawr nawr a chwilio felly am un sy'n edrych fel, dyma ni, rhywbeth fel hyn, medal lluoedd arfog. Clic ar hwnna, a mae'n mynd i ychwanegu hwnna fan hyn i fi. Chi'n gael ailfeintio hwnna'r. A nawr allwch chi ystyried pa liw hoffech chi yr eico ma i fod. Mae wedi cyrraedd yn ddi. Dewch ni gael gweld, o dwi'n weithio yn y coch ma falle, ydy. Neu hyd yn oed mewn rhyw binc. Ydy. Neu just rhyw lwyd falle yn gweithio neis hefyd. Llwyd golau yna'n gweithio neis. Chi drio gwahanol liwiau fan hyn i weld beth sydd yn gweithio neis gyda'ch dyluniad chi. Fi'n credu bod fi'n ei fynd am y llwyd tywyll yma. Na, mwy golau. Llwyd golau yna. Na ni, na'r un cyntaf di wneud. Yr nesaf te, talwn deyrnged i gyfraniad arbennig teuluoedd a'r gwasanaethau brys. Iawn? Y teuluoedd sy'n gofod ars adre yn ystod rhyfeloedd a gwrthdaro. A hefyd wrth gwrs y gwasanaethau brys sy'n edrych ar ôl bobl. Felly beth am i fi chwilio fan hyn am rhywbeth fel,
rhywbeth fel medical. Gael rhywbeth meddygol. Dyma ni, rhywbeth fel hyn. Chi weld, fel pob gofal y gwasanaethau bris. Mae hwnna'n berffaith. Ni glicio hwnna te. A nawr chi'n gweld, mae wedi defnyddio'r un lliw. Mae wedi styried, ti'n moyn defnyddio'r lliw llwyd yma wyt ti ar gyfer yr eiconau. Iawn te. Newn ni ddefnyddio hwnna bob tro. Rhoi hwnna yn y bwlch. A wedyn, i ni yn cydnabod y bobl ddiniwed sydd wedi colli bywydau mewn gwrthdaro therfysgaeth sydd dal yn digwydd yn y byd nawr yn anffodus. Sydd wedi digwydd ar hyd hanes. Felly beth am i ni i roi mewn yna cerrig beddau felly. Graves. Felly ni ddewis mwy nag un. So ni fan hyn, rhywbeth fel hyn felly. Cerrig beddau yma fan hyn. Dwi'n siŵr am y twmpathau yna, ond fi'n credu os yna'n neud rhywbeth fel yna, ydy mae hwnna'n gweithio'n iawn. A dyna ni te, i ni wedi dod i ben am ffeithlyn ar gyfer diwrnod y Cadoediad. Dewch ni gael enwi'r ffail lan ar y top. Ffeithlyn Cadoediad. Ffeithlyn Cadoediad. Iawn. Nawr, os ych chi'n mynd i argraffu rheina, peth gorau chi'n neud yw lawr... Sori, wedi zoomo mewn fyna, nawr yn wyllt. Peth gorau chi'n neud yw i lawr lwytho hwnna fel PDF, os mae'ch athrawon chi moyn i chi argraffu nhw. Neu wrth gwrs, allwch chi i rannu fe fel dolen gweld yn unig, cyhoeddi fe i'r we, unrhyw sy'n clicio ar y ddolen yma wedyn, maen nhw'n gweld eich ffeithlyn bendigedig chi ar gyfer diwrnod y Cadoediad. Iawn, wel dyna ni wedi dod i ben gyda'n gweithgaredd gyntaf heddi, a ni'n barod i symud ymlaen nawr i'r ail weithgaredd, ond cyn i ni wneud hynny, jyst nodyn i atgoffa chi athrawon o beth sydd ar y gweith gyda ni. Felly, newch yn siŵr bod chi'n mynd i dudalen Adobe.live lessons i gael gweld beth sy'n dod lan. Nawr, ar ddiwedd yr wythnos heddi, mae'n ddydd Mawrth heddi, ar ddydd Iau, mae yna wers arbennig dyn ni oherwydd mae hi'n wythnos gwrthfwlio wythnos ma. Mae'n wythnos gwrthfwlio, felly mae yna wers fyw gyda ni am hanner 10 dydd Iau yma. Hefyd, mae yna wers i byw dyn ni wythnos nesaf. Os ych chi'n postio rhywbeth ar-lein bod chi'n cymryd rhan y gwers i byw, sgwylwch fan hyn ar weilio'r sgrin, llwch chi dagio fi mewn at Ysgol Digidol neu at Mawrth J, at Mawrth Jones. Hashnod arbennig ni fan hyn yw Adobe Edu Creative. A wedyn, wythnos nesaf mae dyn ni wers i byw hefyd ar gyfer cynhadledd COP30, cynhadledd hinsawdd wrth gwrs, a hefyd ar gyfer wythnos diogelwch y ffordd. Felly mae yna wers i byw ar gyfer cynhadledd COP30 a wythnos diogelwch y ffordd wythnos nesaf. A cofiwch am wers fyw wythnos gwrthfwlio sy'n mlaen dydd Iau hyn. Felly ewch i adobe.live lessons i gofrestru ar gyfer hwnna. Os i chi yn gwylio wers fyw yma ar YouTube, then ni wir yn gwerthfawrogi bod chi'n hoffi y fideo yma, jyst gan glicio ar yr bawd i fyny o dan o fe. A hefyd, os allwch chi athrawon bod chi'n tan ysgrifo i'r sianel YouTube Ysgol Digidol. Mae llwyth o bethau'n cael ei bostio fan hyn, gwersi byw, ond hefyd gwersi fideo ar unig. Popeth am ddim, felly gwerthfawrogi'n enfawr os allwch chi dan ysgrifo i'r sianel hefyd. Roet te, ewn ni ymlaen te i yn ail weithgaredd ni heddi. Le ni'n mynd i fod yn golygu fideo. Felly dyma fi fan hyn ar yr ffeithlyn hyfryd dwi'n newydd greu. Wel, dewch i ni gael clicio te ar eicon Adobe Express sy'n yn y cornel top ochr chwith. Clic ar hwnna. Ni gael mynd nôl i dudalen cartref Express. I ni gael dechrau creu y fideo yma. Dewch i ni gael gweld beth ni'n mynd i wneud. Wel, sgrolwn ni lawr. A dyma ni, defnyddiwch y testyn uchod i gynhyrchu fideo ar gyfer diwrnod y Cadoediad. Wel na fe, ni'n mynd i ddefnyddio'r un testyn, ond o tro mai ni'n mynd i ddysgu sut i roi y fideo at ei gilydd. Right. Wel, dewch i ni gael mynd nôl i Express. Nawr, fi yn ymwybodol falle bod chi ddim yn gallu clicio ar y botwm glas i dweud creu fideo, oherwydd falle bod eich sgrin cartre chi'n edrych yn wahanol wrth ysyn, tra bod y technegwyr yn ei newidiadau cyffroes i Express. Felly, rhag ofn bod chi ddim... Os ych chi yn gallu clicio ar creu fideo, cliciwch arno fe. Ond rhag ofn bod chi ddim, na i ddangos ffordd arall i chi, ar y smotyn glas, cornel top ochr chwith fan hyn,
Dyma ni, chi'n gweld i ni ar cychwyn arni. Os dwi'n clicio fan hyn ar fideo, allai just dewis yn un cyntaf fan hyn, fideo. Iawn, a dyna ni. Felly, na allai clicio ar y cerdyn glas y tudalau cartref gyda'r cheetah arno fe, neu mynd i'r smotin glas a dewis fideo fel yna. Right, nawr te. Dewch i ni gael bwrw ati te i greu y fideo yma. Nawr te. Dewch i ni gael yn gyntaf te, creu sleid agoriadol. Cy dwi eisiau fideo o gau blodau pabi coch os allai. Felly na i fynd i ychwanegu cynnwys ar y chwith a dwi'n mynd i fynd i'r cyfryngau. A lan ar top, tro ma, dwi'n mynd i chwilio fideos. Fideos. Clic ar fideos ar y top. A dwi'n mynd i chwilio fan hyn ble mae'n gweud chwilio fideos am poppies. I.es. Dwy P yn y ganol. Poppies. Nawr, mae llwyth o fideos. Mae 37 o wahanol fideos o flodau pabi. Nawr, mae rai ohonyn nhw'n llonydd iawn. Chi'n gweld fan hyn nawr, yr un cyntaf yma. Y gyd i chi'n gweld yw just y blodau pabi yn chwifio yn ysgafn yn y gwynt. Felly, licen ni gael tymed bach fwy o symudiad os allai. Wel, felly llai hofran drosto nhw. O mae hwnna nawr a lot fwy o symudiad yna fe. Camera'n eitha sigledig. Mae hwn yn un da. Chi'n gweld mae'r camera'n symud dros ben y blodau pabi coch. Hwnna'n un da. Hwnna'n eitha llonydd nawr. Hwnna'n un da. O, mae hwnna fel cartoon. Mae hwnna'n un eitha neis hefyd, ynddo e? Rwy'n cerdded dros y cae. O, mae hwnna bach yn gyflym i fi. Ta bach yn gyflym. Sa'n siŵr os mae'r turbinau yn gret fyna. Fi'n fan mawr o'r turbinau gwynt, ond falle nid ar gyfer y fideo diwrnod y Cadoediad. O, mae mwy o symudiad yn yr un na, mae'r gwynt fwy cryf, ynddo e? O, rhywun yn cerdded fyna trwyddo fe. Mae hwnna'n un da. O, hwnna'n un gwych. Credu mae milwr yw hwnna, efe? Yn cerdded drwy'r cae. Credu tawe. Fi'n mynd i fynd am hwnna, fi'n meddwl. Cy dywyswch chi'n ohonyn nhw. Nawr, os nad yw'n llenwi'r dudalen yn berffaith, chi weld mae'n ymyl wen fan hyn. Mae yna fotwm fan hyn sy'n jyst yn gweud llenwi fideo. Sy'n clicio ar hwnna. Na ni, mae'n llenwi fe. Dewch chi gael chwarae hwnna nawr, clicio ar y botwm chwarae, fe welwch chi'r y linell ddi yma yn symud ar hyd y linell amser, yn dangos i ni ble i ni reit nawr. Ie, mae hwnna'n effeithiol iawn. Right. Dewch i ni gael ychwanegu testyn. Am testyn ar y chwith. Ychwanegwch eich testyn ar y top. A dwi'n mynd i deipio mewn fan hyn diwrnod y Cadoediad. Cadoediad. Nawr ta. Dwi'n mynd gallu gweld y testyn yn glir o gwbl, felly dewch i ni gael newid y lliw i fod yn wyn am nawr. A i ni mynd i... Na fe. Iawn. Nawr, dewch ni gael... Falle defnyddio cynllun testyn dynamig eto. Ie. A fi jyst yn mynd i osod hwn nawr. Chymod, dibynnu ar beth sydd â chi. Chymod, ydw i'n gweithio'n dda ar yr ochr. Neu o dan, fel hyn. Dibynnu beth sydd â chi. Gallech chi, os mae'ch fideo chi'n eitha plaen, lle chi gael y testyn yn fawr iawn. Iawn? Ond gyda fi fan hyn, oherwydd da fi'r person yma'n cerdded trwy'r cae, dwi'n meddwl bod fi'n mynd i roi testyn fan hyn. Os chi'n moyn gweld fel mwyn yn disgwyl ar hyd eich fideo, chi'ch chi moyn sgrolio fel hyn. Na ni. A dwi'n mynd i gyrraedd y pwynt na, sa'n mynd i gyrraedd y pwynt hyn, beth bynnag. Mae yna un bwmp fan ale, mae'r testyn dros yr person sy'n cerdded. Chi falle bod jyst eisiau fi wneud y tymed bach yn llai to.
fel na. Nawr, a gweud hwnna i gyd, fi newydd hala llwyth amser yn meddwl am faint hwnna, ond unwaith fi newid y ffont nawr, mae'n mynd i newid maint y testyn nhw, felly bydd rhaid fi wneud hwnna to. Up a days. Nawr, ni ddewis ffont, cadarn, cryf, hwnna'n un bach neis. A fe. Iawn. Iawn, diwrnod y Cadoediad. Hwna'n gweithio neis fel na. Iawn, beth am i ni ddefnyddio tyn bach o ddeallusrwydd artiffisial i droi'r testyn gwyn yma i edrych fel falle carreg fedd. Beth am i ni fynd i'r effeithiau a clicio ar, chi'n gweld fan hyn, mae'n gweud cynhyrchu effeithiau testyn. Newn ni clicio ar gweld y cyfan fan hyn. Nawr, mae marmor, glas ac air dyn ni fan hyn. Wel, mae'r cerrig beddau mas yn Ffrainc a Belg mewn mewn carreg marmor gwyn a llwyd golau. Felly, dewch i ni gael just dewis marmor, glas ac air. Clic i hwnna. Iawn. A nawr, allai glicio ar y pensil i gael newid e. Nawr, mae'n mynd i ddechrau newid e mewn i'r glas ac air. Ond os yna glicio ar y pensil nawr, chi'n gweld, mae'n gweud fan hyn, cefndir, patrwm, marmor, glas ac air. Wel, dwi'n mynd i newid hwnna i ddweud gwyn, gwyn a llwyd. Right, nawr te. Dewch i ni gael clicio cynhyrchu lawr fan hyn. Marmor yw y carreg marble. Jyst chi wedi clywed am marble. Marmor yw e'n Gymraeg. Felly dewch i ni gweld pa batrwm gewn ni. Marmor gwyn. Coni, waw. Gwyn a llwyd. Fi'n i fynd am yr un ma fi'n meddwl. Nawr mae'n effaith ysgafn, ond chi'n gweld mae e wir yn effeithiol iawn yn dweud. Hyfryd iawn. Right. Y peth ola na i gyda'r testyn yma yw rhoi cysgod o'i amgylchedd, dwi'n meddwl. Felly na i glicio yn ôl, fel hyn, a o dan effeithiau, allwn ni roi cysgod bach, beth am un clasurol. Mae hwnna'n helpu, yn dweud. Chi'n gweld, mae'n rhoi cysgod bach tywyll tu ôl i'r testyn. Chi'ch chi triwch y gwahanol rai. Llefn, codi, llewyrch, eirgylch, cysgod cryf, neu cysgod niwlog. Dwi'n meddwl mae'r un cyntaf na'r un clasurol. Oedd yr un gorau. Ie. Right, wel, y peth nesaf fi'n gwneud y testyn yma yw animeiddio fe. Wrth gwrs, os fi'n chwarae'r fideo, mae'r testyn yn llonydd iawn. Wrth gwrs, mae'r fideo dyn ni yn y cefndir, sy'n effeithiol iawn. Ond mae eisiau, falle, ty bach o symudiad ar y testyn. Felly, ni'n glicio ar y testyn. Dwi'n mynd i ddod mas o'r ffeithiau testyn. A tro mai, fi'n mynd i fynd i'r animeiddio. A gen i animeiddio'r testyn yma i fewn. Beth am pylu fe mewn fel ar, rhywbeth fel na neis, yn dweud? Sa'n meddwl bod y teipiadau na, mae'n bach yn rhy grif. Dwi'n meddwl bod eisiau unrhyw beth fel bungee. Mae'r codi na neis hefyd, oherwydd gyda'r cyfeiriad mae'r milwr yn cerdded yn fe. Ydy, chi'n gweld mae'r codi na'n matcho'r cyfeiriad. Right, wel mae'n amser i fi nawr i recordio troslais bach, dwi'n credu. Be fi'n mynd i ddweud? Wel, allan ni jyst gweud diwrnod y Cadoediad, neu allan ni ddweud rhywbeth fel beth yw ystyr cofio, beth yw cofio ar ddiwrnod y Cadoediad. Neu pwy yn ni'n cofio? Pwy yn ni'n cofio ar ddiwrnod y Cadoediad? Iawn? Neu allwch chi jyst gweud diwrnod y Cadoediad. Right, fi'n barod i recordio'r troslais. Nawr, mae'r troslais yn mynd i fynd ble bynnag mae'r pen chwarae'n cael ei adael. Felly, os ydw i'n gadael fan hyn, bydd y troslais yn dechrau fan'na. Wel, licen ni gael y llais reit nôl ar ddechrau'r fideo. Felly, dwi'n mynd i dynnu'r pen chwarae di yma reit nôl i'r dechrau. A bant ni, dwi'n mynd i fynd i ychwanegu cynnwys. Lan o'r top wedyn. Cynnwys, cyfryngau, sori. Lan o'r top, dwi'n mynd i ddewis sain.
A chi'n gweld fan hyn, mae'n dweud recordio troslais. Nawr, allwch chi gyd wneud hwn yn yr un ystafell i gyd yr un pryd oherwydd os newch chi wneud siŵr bod y gwella cyferydd na i'r dde wedi troi ymlaen, yna be mae'n mynd i wneud yw gweithio mas pa lais yw'ch chi'n chi, yr un agosau'r ddyfais, a neitheg y gwared ar sain pawb arall yn y dosbarth. Mae'n anhygoel. Felly, yn y gyd sydd chi'n gwneud, unwaith chi'n barod, chi'n gwybod beth chi'n mynd i ddweud, yw dechrau recordio, cadwch gwyneb yn neis yn agos i'r ddyfais, a bant â ni. Cyfri fi lawr. Beth yw ystyr cofio ar ddiwrnod y Cadoediad? Ac yna gorffen recordio. A chi'n bod, ar gyfer diwrnod y Cadoediad, felly mae werth bod chi'n meddwl am siarad yn eitha pwyllog, yn eitha parchus, mewn llais, parchus, chydig bach yn dawelach na'r arfer felly. Rhaid, dewch ni gael chwarae hwnna'n ôl te. Beth yw ystyr cofio ar ddiwrnod y Cadoediad? Gret. Nawr, chi'n chi gweld bod y llais wedi gorffen fan hyn ar ddiwedd y clip yma, ond mae'r fideo yma o'r milwr yn cerdded drwy'r cae yn mynd mlaen am oesoedd. Wel, sdim angen gweddill y fideo yma arna o gwbl. Felly, be dwi'n mynd i wneud yw cydio yn ymyl yr olygfa fan hyn, yn yr ymyl, yn yr edge, a just tynnu hwnna'n ôl, fel bod e chydig yn hirach na'r troslais. Iawn, sy'n eisiau bod e reit nôl yn union yr un hyd, just tymau bach yn hirach na'r llais. A dewch ni gael chwarae hwnna nawr. Beth yw ystyr cofio ar ddiwrnod y Cadoediad? Right, great. Wel, dewch ni gael symud ymlaen a ychwanegu ein golygfa nesaf. Felly, wrth gwrs, yn gyntaf, i ni yn cofio, fel mae'n dweud fan hyn, am yr aberth gan gymuned lluoedd arfog Deyrnas Unedig a'r Gymanwlad. Right, wel, dewch i ni gael mynd i'r ychwanegu cynnwys ar chwith, cyfryngau, oherwydd ni'n mynd i fod yn chwilio fideos. Right, wel, dewch i ni gael mynd i fideos. A na i chwilio fan hyn am... Beth am chwilio am yr ail ryfel byd? Felly, WW2, World War II. Right, 27 o ganlyniadau fan hyn. Mae yna nifer o bethau trawiadol yma. A ni yn mynd i gyfuno 2 fideo gyda'i gilydd. Felly, falle bod fi moyn yr un cyntaf i fod yn eitha plaen. Mae'r beddau yma yn trawiadol iawn yn dyn nhw. Felly, dwi'n mynd i glicio ar hwnna, y beddau yma. Nawr, chi'n sylwi, sdim mynd man i hwn i fynd ar hyn o bryd, ond mae yna beth newydd dyn ni mewn yn Express. Os dwi'n clicio ar y beddau yma, mae'n gofyn i fi, wyt ti moyn ychwanegu fe i'r olygfa sydd ti'n barod, sef yr milwr yn cerdd, chymod, y teitl fan hyn, neu wyt ti eisiau ychwanegu fe fel golygfa? Oh, yeah, please. Chi wedi roi'r fideo yma, dwi'n edrych glicio na fe, fel y ran nesaf o'r fideo yn yr llinell amser. Felly, os dwi'n clicio ar hwnna nawr, dyma ni, chi'n gweld, mae wedi gosod ar ôl yr olygfa gyntaf ar y llinell amser. Nawr, unwaith to, mae da ni'r bwlch ma ar y top o'r gwaelod, felly dewch i ni gael mynd i llenwi fideo. Right. Nawr, licen ni i'r fideo yma o'r beddau i fod falle yn fwy o gefndir. Felly, be fi'n ei wneud yw ychwanegu effaith deilyw iddo fe. Effaith deilyw. Felly, cliciau ar y fideo, clic, a dwi'n mynd i fynd i'r effeithiau. Nawr, chi'n gweld fan hyn bod ydych chi, chi'n gwneud e'n ddi a gwyn, tywallu fe, neu effaith deilyw. Dych chi'n cael trial effaith deilyw. Nawr, dwi'n lliwau glas a gwyrddlas na ddim yn gweithio, ond os na i glicio ar hwn to, dyma ni, chi'n ni ddewis lliwiau. Felly, y darn tywyll, falle bod fi moyn y darnau tywyll y cysgodion i fod yn ddi, a falle bod fi moyn yr darnau goler a y darnau sydd wedi amlygu i fod yn goch. Yr lliw y pabi coch. Chi'ch hyd yn oed gyfnewid reina. Fel na. O, diar. Mae chi'n tueddu gael rhyw fath o effaith X-ray pan i chi'n rhoi'r lliw tywyll
fel yr un amlygu a'r un mwy golau fel yr un cysgodion. Dwi'n ddim yn gweithio fan hyn, mae'n edrych yn rhyfedd yn dweud. Ond mae'n gweithio fel na yn iawn. Allan ni newid yr D am ryw lwyd. Wnaeth yna roi effaith wedi golchi mas tym bach i ni. Allech chi nofyn am ddau liw gwahanol, enghraifft allech chi fynd am coch a oren, rhywbeth fel yna. Mae lan i chi, neu llwyd, chi'n gweld? Llwyd tywyll gyda'r coch. Gwyn a coch, mae hwnna'n gweithio neis. Gwyn a coch na yn gweithio neis, ydy. Fi'n ni gadw at hwnna, dwi'n meddwl. Gwyn a coch. Ie, mae'r beddau na, chi'n gweld yr hael yn tywynnu ar ochr y beddau fyna, mae'r gwyn yn effeithiol iawn fyna, dwi'n Dewch i ni ddod mewn a fideo arall te, o rhywbeth i wneud â lluoedd arfog yn ystod y rhyfeloedd. Nos dim rhaid i chi roi y World War II mewn wrth gwrs, allech chi fod yn chwilio am y Rhyfel Byd Cyntaf, neu hyd yn oed rhyfeloedd... O, dim byd fyna. O, oce. Beth am jyst y gair war? Chi'n gweld, mae yna bethau fan hyn. Dwi'n mynd i gadw at felly'r pethau mwy hynafol, dwi'n meddwl. Ydw. U2. Hynny. Right. Nawr, fan hyn, dwi eisiau felly rhywbeth mwy penodol. Chod, felly, awyren, neu rhywbeth fel yna. Beth am chwilio am biplane? Biplane. Na. Iawn. Dech chi'n mynd yn ôl i'r U2 yma. Mae yna danciau fan hyn. Gallwn ni fynd am hwnna. Neu mae da ni bobl yn parasiwto fan hyn. Mae hwnna'n trawiadol iawn yn dweud. Ia, i'm hwnna fi'n credu. Nawr, gyda'r un ma, beth i fi'n ei wneud yw ychwanegu hwn fel haen ar y cynfas. Achos mae'n mynd i fod yn rhan o'r un olygfa ar cerig bedd ma. Felly, clic ar hwnna. Right. Nawr, be licen ni'n neud â hwn yw bod ni'n gweld rhan o'r fideo yma ar ymyl y sgrin. Felly, dwi'n mynd i docio fe i siap cylch. Nawr, mae'r dewisiadau i docio wedi diflannu, achos mae dan o fyna, chi'n gweld beth sy'n digwydd yw, wrth bod y fideo'n dod lawr, chi'n gweld y dewisiadau yma fan hyn, maen nhw'n cuddio tu ôl i'r llinell amser, sydd bach yn sili. Felly, os ych chi ddim yn gweld nhw, felly jyst symudwch e lan, na fe, neu lawr, weithio mae ar y top, iawn? Ond os nag ych chi'n gweld nhw, mae oherwydd bod e just fyna tu ôl eich llinell amser chi. Felly, dwi'n just yn mynd i symud e lan neu lawr, a dwi'n mynd i ddefnyddio'r botwm tocio hwn fan hyn. Botwm tocio, a tocio hwnna i siap cylch. Right. Clicio i ffwrdd, fi'n hapus o'r tocio, mae hwnna'n iawn. Nawr te, beth fi eisiau gwneud nawr yw dod o'n draw i ochr y dudalen. A licen i'r cylch mae fod yn fawr. Ble mae di mynd? Oce fe. Na fe, chi'n gweld, a dwi jyst mynd i roi fe fan hyn ar ymyl y sgrin, fel bod yn cyrraedd tua hanner ffordd ar draws. A mae'r ymyl crwn na yn rhoi effaith diddorol iawn i ni. Right, dewch ni gael chwarae yr olygfa yma. Felly pen chwarae nôl i ddechrau'r olygfa a clicio botwm chwarae. Na fe, chi'n gweld y ddwy fideo yn chwarae gyda'i gilydd fan hyn. Nawr, mae'r fideo o'r parachutes wedi gorffen. Felly, yna gyd o hwnna stafi. Os yna i glicio ar y fideo parachutes, chi'n gweld mae'n dangos fan hyn i hyd e. Os nad yw'n ddigon hir, beth allwch chi'n neud yw arafu fe. Chi'n gweld y cyflymder, os ych chi'n neud fideo'n arafach, wrth gwrs mae'n mynd i bara'n hirach. Ond gen i weld os oes angen hwnna arna, falle bydd ddim eisiau fe. Right, wel, i fi'n bara nawr i ychwanegu y testyn sydd angen arna ar gyfer hwn. Felly, beth fi'n mynd i wneud yw dod nôl i'r olygfa gyntaf. A dwi'n mynd i wneud copi o'r testyn yma, achos fi'n dwlu ar hwn. 3 dot copio. Dwlu ar effaith sydd â fi fyna ar marmor. Nôl i'r olygfa yma. Mwyn mynd o un olygfa i'r llall, na gyd sy'n chi'n neud, dwi'n llusgo'r pen chwarae D yma nôl ymlaen. Wel, ar yr ail olygfa nawr, fi'n mynd i lido hwnna mewn. Felly, Ctrl V neu glicio glido. Right, wel, mae'n gweud diwrnod y Cadoediad. Chi'n neud ar llai.
A dewch ni gael mynd a cydio yn y set gyntaf o bobl i ni'n cofio amdanyn nhw ar ddiwrnod y Cadoediad. Copy text. A dwi'n llusgo nawr dros y testyn yma. 3 dot a glido. Nawr, dwi ddim yn meddwl bod angen i hwn i fod yn cynllun testyn dynamig. Iawn, dwi'n gweld y cynllun testyn dynamig yn gweithio orau ar darnau byrrach o destyn. Gyda lot o destyn fel hyn, dwi'n gweld na'n eitha anodd i ddarllen. Felly fi wni fynd nôl nawr mas o'r cynhyrchu effeithiau testyn. A yn y tab golygu, dwi'n mynd i fynd nôl i'r cynllun testyn diofyn arferol. Right. Nawr, falle bydd eisiau chi ailfeintio fan hyn. Ond gall hwnna lenwi, chymod, gymaint eich chi moyn o ochr chwyth eich sgrin chi. Dwi'n gweld hwnna yn edrych yn neis iawn fel na dweud. Tym bach yn fwy, falle, tym bach, na fe, mae hwnna'n iawn. Hwnna'n gweithio neis iawn fel na. Right de. Ni fi yn barod i recordio y troslais, a dwi jyst yn mynd i ddarllen beth sydd dan ni ar y sgrin fan hyn. Iawn, felly o dan sain, defnyddio recordio troslais, a i fi'n barod i recordio, dechrau recordio. Yn cyfri fi lawr, 3, 2, 1. Cofiwn yr aberth gan gymuned Lluoedd Arfog, y Deyrnas Unedig a'r Gymanwlad. Gorffen recordio. Nawr, allwch chi wneud yn siŵr bod y clip gwyrdd yma yn ôl ar ddechrau yr olygfa, fel na. Clicio chwarae. Cofiwn yr... chi'n clywed, o'n i'n cyfri'r 3, 2, 1 lawr. Felly, mae eisiau fi dorri hwnna i ffwrdd ar y dechrau. Chi'n gweld e fyna? Chi'n gweld just yr smotyn o fyna. Chi'n gweld? Felly, lle docio hwnna i ffwrdd, neu'n siŵr bod fi ddim â gormod o'r dechrau. A nawr lle chwarae hwnna nawr. Cofiwn yr aberth gan gymuned Lluoedd Arfog, y Deyrnas Unedig a'r Gymanwlad. Right. Nawr, sdim angen hwn i gyd yna. Lle docio'r olygfa nôl. Nawr, os bydde'r mae'r parachute just digon hir, ond os bydde fe ddim, neu gyd bydde rai fi wneud, clicio'r parachute a arafu fe lawr. Iawn, i wneud siŵr bod hwnna'n digon hir. Wel, ar gyfer y olygfa nesaf, neu gyd rai fi wneud nawr, yw dyblygu'r olygfa yma. Clicio'r 3 dot. 3 dot. Dyblygu. A cyfnewid pethau mas. Iawn, wel, beth yw'r set nesaf o bobl i ni yn cofio amdanyn nhw? Wel, i ni'n talu deiriad i cyfrannu ar arbennig teuluoedd a'r gwasanaethau brys. Dewis hwnna. Copy text. Nôl o fi. A dwi'n mynd i lido hwn mewn. Nawr, sa'n gwybod os i fi'n mynd i gyrraedd diwedd y trydydd golygfa fan hyn heddi. Mae dwi fynd i'r ôl fi, gen i weld. Nawr, gyda hwn, mae eisiau ni newid yr fideos. Felly, na i glicio ar y fideo coch sy'n y cefndir. A dwi'n mynd i ddisodlu. Chi'n gweld, mae'n gweud disodlu. Disodlu gyda fideo. A na ddewis y tro ma rhywbeth fel medical. Nawr te. Os yna rhywbeth fel un sydd yn edrych falle bach yn hen ffasiwn. Sa mae'n edrych yn rhy gyfoes. Chymod, ni yn ar ddiwrnod y Cadoediad a sy'n cofio, ni yn cofio am y pethau yma sydd wedi digwydd yn yr oes fodern hefyd, wrth gwrs. Mae'r un man i'n eitha da, a fi am hwn. Gred, chi'n gweld, mae wedi cyfnewid, mae wedi cadw'r effaith lliw, popeth mewn na, a nawr chi'n ni gyfnewid yr un sydd wedi tocio i gylch. Disodlu o fideo. Mae dal yn dweud medical fan hyn. Beth am gwasanaethau brys eraill, beth am rhywbeth fel firefighter. Dyma ni, y gwasanaethau brys fan hyn, felly. Trawiadol iawn. Felly os fi'n chwarae hwnna. Na fe, gwych ardderchog. Chi'n gweld pa mor gyflym mynd i wneud yr olygfa na nawr? Wel, wrth gwrs, na gys eisiau fi wneud nawr, tocio hwnna nôl eto, byddai eisiau recordio troslais. Na i ddim yn recordio troslais nawr, chi'n gwybod fel nid na fi wedi wneud 2 ohonyn nhw. Felly, na gyd byddai eisiau chi wneud yw'r 3 dot
dyblygu ar olygfa olaf wrth gwrs wedyn. Fel ni'n mynd i ddangos pobl sydd colli bywydau, wel allech chi ddangos falle pobl, chymod, evacuees, ffoduriaid, beddau, dinasoedd sydd wedi dinistrio falle mewn rhyfeloedd. Unwaith chi'n barod, fydden ni i'w gweud wedyn wrthych chi, allwch chi lawrlwytho hwnna'n eich fel ffail MP4, fel ffail fideo, neu, os nad ych chi moyn lawrlwytho ffeiliau, chi glicio rannu ac yn hyrchu dolen gweld yn unig, creu dolen a cyhoeddi eich fideo i'r we. Right, i ni wedi cyrraedd diwedd yn amser, felly mae eisiau fi ddod â hwn i ben. Diolch enfawr i chi am ymuno gyda fi ar y wers heddi. Gobeithio bod chi wedi mwynhau dysgu'r sgiliau yma. Hefyd, gobeithio bod chi... just checo... Hefyd, gobeithio bod chi wedi dysgu chydig am ddiwrnod y Cadoediad a pam bod y mor bwysig bod ni yn cofio ar y diwrnod yma ac o amgylch y cyfnod yma. Dewch i chi athrawon i'r wers i dynnu ar ddydd Iau ar gyfer wythnos gwrthfwlio ac wythnos nesaf ar gyfer gwersi byw cynhadledd hinsawdd COP30 a mae hefyd yn wythnos diogelwch y ffordd. Ond am nawr, diolch yn fawr i chi am ymuno a hwyl am y tro. Hwyl fawr.